Hello, good morning, everyone. Aji moikhan laga daily bread aji para shuru kuri ase, etu karne aji olop time Isor logote time spend kuribo nimite apuni khan sob logote request kuri ase. Eke logote aji moikhan laga din shuru kuribo karne blessing loi kena ashirbad lobo karne etu din toh moikhan Isor laga kotha logote shuru kuribo. Etu karne etu daily bread te kiman jon views kuri na sai ase, apuni khan sob logote olop time Isor logote nijor nijor thaka jaga te spend kuribi de koina etu request kuri ase. Aji morning moi moikhan logote kobole mon ja toh Psalms number 3 verses 5 to 6 etu kobole mon jai ase. Yate David para koa toh, "I was lay down and slept, and I woke up again, for God has sustained me." Joa kali moi ghumaise, mura nisina ghumaise hoile bi, moi aji morning uthibo parise, kile mane Isor para moi ke sustain kuri rakhise, koina moikhan David para etu koa dikhise. Etu Isor logote moikhan sob bi thanks dibo lage. David ekla ke nohoi, moikhan ke bi life di ase. To moikhan mura nisina eku najani na ghumai jai hoile bi morning te aro Isor para moikhan ke uthai di. Etu tu Isor para moikhan ke life sustain kura karne aji etu notun din aro new life tu moikhan sabole pari ase. Etu tu Isor laga takat para, Isor laga shakti para moikhan etu dikhibo pari ase. Verse 6 te koa toh, kiman jon manu thousand thousand thakile bi moi logote kun against kuri ase, moi tai khan logote bi moi eku bhoi nai, kile mane Isor toh moi logote ase, koina David para etu koise. Etu karne etu same words, etu same kotha, etu same Isor toh moikhan laga bi ase. Etu karne etu din toh Isor logote, aji morning apuni ke uthai dia Isor logote time philai kena whole day moikhan sob bi nijo nijo la life karne blessing loa din lobo de koina apuni khan ke etu khata para etu janai di ase. Etia Isor logote worship kuribole apuni khan kot jaga te ase, etu jaga te moi logote join kuribi aro eke logote worship kurina moikhan etu worship gana ekta mon para, atma para etu gana ekta kurina moikhan Isor ke worship kuribo. Etu para moikhan sob logote blessing hobo koina moi dangor akhar ase. Etu karne moikhan la biswas Isor logote ani kena eke logote gana ekta worship kuribo. Etu karne join kuribi koina apuni khan sob logote invite kuri ase. Hide me now under your wings. Cover me within your mighty hands. When the ocean rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you are God. I will be still, know you are God. Find rest, my soul, in Christ alone. Know his power in quietness and trial. When the ocean rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you Moi prarthana kuri ase. Isor, etu notun din apni dia karne apni ke dhanyabad di ase. Kot kot thakile bi Isor, moi laga sathi bhai khan, kokai, ama, baba khan, kiman apni laga manu khan alag alag te thaki ase. Sob logote Isor apni dangor blessing kuri dibi. Aji din toh Isor, sam nohoa tak kote thakile bi apni laga morom para moi khan protect kuri na rakhibi de koina Jisu laga naam te prarthana mangi ase. Amen. Sob logote Isor para dangor blessing kuri dibi. Thank you.